Helo na, Steff sy'n ma, croeso i ar gered. Heddi, ni'n mynd i fynd ar gered rownd. Ble fi'n byw? Llanbadarn Fawr. I ddechrau'n taith ni heddi, dwi'n mynd i fynd â chi o'n man cychwyn ni nôl y bwys Parc Cronberg ar hyd y llwybr beicio sy'n cysylltu Aberystwyth a Pontarfynach. A'r lle cynta dwi'n ymddangos i chi yw Parc y Llyn. A mae Parc y Llyn yn barc natur pwysig iawn yn Aberystwyth sy'n gartre i'r llygoden ddŵr. A os chi'n lwcus, Glas y Dorlan. Reit felly fi wedi dod off y llwybr beicio, fi wedi cerdded trwy'r cod, cerdded trwy Parc y Llyn. A fi wedi cyrraedd lawr fan hyn nawr ar bwys yr Afon Reidol. Mae 'da ni ca ffwtbol pen parcio uwch o draw. Morrisons yw'r cyfeiriad yna. Os eisiau gwyll? A mae yna gi yn yr afon. Fe wedi cyrraedd Cia Blaendole. Am ystod tu ôl y ffens ma fan hyn. Cia sy'n gyfarwydd i rai o'ch chi fi'n siŵr. Hwn yw lleoliad Aberystwyth Sevens a hefyd cystadlaeth y chwaraeon yr Urdd. A yn y pellter, rwle draw fyna, ble mae'n mynd? Ble mae'n mynd? O ie, Llyfrgell Genedlaethol Cymru a Eglwys Llanbadarn Fawr. A ni'n mynd i fynd fyna nes mlaen. Ar ôl Cia Ware Blaendole, bych chi'n gweld y bont rheilffordd yma, sy'n wrth gwrs mynd â rheilffordd Cwm Reidol holl ffordd lan y dyffryn i Pontarfynach. Ond beth ni'n moyn wneud yw mynd trwy'r gat fach yma, neu fel maen nhw'n gweud yn y dyfodiaeth leol, llydiart. A ni'n mynd i fod yn stopio, edrych a gwrando. Sy'n mynd dod. A cario ymlaen i bentre Llanbadarn Fawr. Os garwch chi ymlaen ar hyd y llwybr, newch chi ddod ar draws y twnnel yma. A'r twnnel yma sy'n helpu ni i fynd o dan y brif reilffordd. Okay? Y brif reilffordd. Glywch chi na? Y brif reilffordd i Ramwythig. A Lloegr. Ar ôl gadael y twnnel, cerddwch i gyfeiriad Ffordd Fawr a trowch i'r chwith fel tasach chi'n troi am Aberystwyth a welwch chi wap doi o dyfarnau'r pentre, sef y Gogerddan tu ôl i fi, sef cartre Padarn United, a mae'n agor am 3 o'r gloch yn ôl pob sôn, a wedyn ni mae dan ni'r llewdi tu ôl. So, fi'n mynd i trio croesi'r hewl a dangos i chi Cof Golofn yn draw fan hyn. Reit, fe wedi croesi'r hewl a fi wedi cyrraedd y Gof Golofn. Sydd wrth gwrs yn cofio am yr rheini sydd wedi colli bywydau yn y ddoi ryfel byd. A beth sy'n ddiddorol am yr un ma, wrth gwrs, mae'n edrych bach yn Geltaidd. Fel tas wedi cael ei gerfio gan Seithenyn, neu rhywun debyg. Ar ôl cael hoi fach ar y sgwâr, cerddwch trwy borth Eglwys Llanbadarn Fawr. Mae'r eglwys ar gau heddi yn anffodus achos Covid-19, ond byddwch yn siŵr o gael pip rownd unwaith mae'r eglwys yn ail-agor, achos mae fe'n eitha seis, fo'n onest. Eitha seis. Wedyn ni bod yn cwmpo yn y wompyn categori. Ie, bendant yn wompyn. Eglwys Llanbadarn Fawr. Does what it says on the tin. Pan chi'n gadael yr eglwys, trowch i gyfeiriad y dre a cerddwch ar hyd y pafin. A ar ôl tyma bach, newch chi ddod ar draws y trywad mewn i ysgol Penweddig, ysgol gyfun Gymraeg Aberystwyth wrth gwrs. A wedyn ni, na gisa chi'n neud yw cerdded ar hyd y pafin yma, dilyn yr arwyddion sy'n gweud canol y dref. Pasio canolfan Hamdden, Plas Crug sy'n tu ôl fi nawr. A ni bron a benni. Yna trowch i gyfeiriad llwybrau Reidol a Ystwyth gan groesi'r bont reilffordd. A dyna ni, nôl ble dechreuon ni, fan hyn ar bwys y Stalin Cloud a Parc Cronberg. Gweithio joioch chi yn wac fach ni. Helo gyfeillon, siwr i chi, Rodri Francis sy'n ma. Na fe i fi wneud, mynd i wneud roedd y podcast eddi, gach chi weld beth yw yn ys ymlaen. Neud wrth gwrs i Cerin Mentriad Ceredigion, mewn cydweithrediad gyda Radio Aber. Fel bod rhaid i chi'n gwybod, fi wedi gwneud fideos o yn anter i noi yn Isha
yng Ngwlad Tai. Wy'n nôl yn Aberystwyth nawr, felly beth ni'n mynd i wneud heddi yw mynd o gwmpas a wneud bach o sbîl falle, bach o hanes Aberystwyth. Dwi wedi bod mewn quarantine am bythefnos, so nawr i'r bore cyntaf i ddod mas, a mae fe'n teimlo fel bod fi wedi dod mas o carchar i ryw raddau. Mae fe'n deimlo braf, mae'r tywydd yn neis, felly i fi byw Pont Trefechan, felly gallwn ni ddechrau fan'na falle, a gweld beth i hanes y bont enwog na. Mae rai fi o'r onest, mae hwnna'n deimlad braf. Lot o'n chi cofio'n lot yn y dechrau le oedd rai chi ars i fewn a oedd e'n dipyn o her. A nawr i fi mas i'r awr iach fel i fi bod am bythefnos yn aros ti fewn, yn edrych ar y dyddiau, yn tocio dydd ar ôl dydd, yn barod i fi mas a nawr fi'n gallu, felly mae fe'n deimlad rili neis. Oce, wi ar Pont Trefechan, pont enwog iawn yn hanes Aberystwyth, hanes Cymru. Mae yna blac fan hyn, felly i ni'n mynd i ddarllen y plac a gweld yn union pam mae'r bont yma'n enwog. Oce, wi'n darllen y plac ma nawr y geiriau. Ar y bont hwn, canhaliodd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ei phrotesti trais gyntaf dros gyfiawnir i'r iaith Gymraeg dydd Sadwrn, Chwefror yr Ail, 1963. Oce, dyma'r bont le gynhaliwyd y brotest cyntaf Cymdeithas yr Iaith dros hawliau iaith Gymraeg i bobl Cymru. O be fi'n gwybod yr hanes yw, be digwyddodd yw, ond na griw o bobl ifanc, griw o bobl wedi, yn syml iawn, wedi eistedd yng nghanol y bont a stop y traffig. A reswm oedd o'n wedi digwydd yw, wel, oedd yn dod y sylw, dath y sylw i'r wasg, genedlaethol wasg yng Nghymru, wasg y Prydain, a wedyn o hynny wedyn, ond wedi cael cyfle wedyn i ddweud pam yn union o nath nhw protestio. A ffaith yw bod nad oedd gan bobl oedd yng Nghymru yr hawl i ddefnyddio'r iaith Gymraeg yn gyhoeddus, dim hawl yn oes fel checs Gymraeg, dogfennau yn Gymraeg, dogfennau Cymraeg, checs Cymraeg. Felly dyna le ddigwyddodd, dyma le mae hanes di greu. Feddwl bod fi jyst yn byw rown y gornel i fynd. Mae fe'n ffantastig. Fi'n rhan o hanes, mae fe'n briliant. A trwy hynny wrth gwrs, dyma pam mae dynnu'r holl pethau ffantastig sydd dynnu heddi, wrth gwrs, ysgolion Cymraeg, mae'r deddiau iaith Gymraeg i sicrhau bod pobl yr hawl i siarad Cymraeg yng Nghymru. Mae dynnu wrth gwrs, diw'r rwydw ddim dros y to, mae dal dynnu brwydrau eraill i'w hennill, ond ers 1963 pam ddechreuodd y brotest ma'r Pont Trefechan, i ni ddod yn bell gyfeillion. Felly, hanes gwych iawn, hanes arbennig yn Aberystwyth, hanes yr iaith Gymraeg, yn Aberystwyth, a jyst eisiau dweud to i fi byw rown y gornel i hwn, wel, just nawr y stryd fan hyn, a mae fe'n deimlo braf iawn, fi paso'r bont ma bob dydd, cerdded paso'r bont ma bob dydd i feddwl, dyma le ddigwyddodd y chwilfro dros hawliau i siaradwyr Cymraeg Cymru. Oce, wi'n cerdded lawr Pen y Cai nawr, ffordd Pen y Cai nawr, wi'n cadw'n llais i'n dawel, so mae pobl yn edrych yna fi, rili od yn meddwl pam ni'n ffilmo fan hyn. Felly, beth i fi'n mynd i wneud, os mae fe'n iawn i chi gyfeillion, fi'n mynd i lawr y ffrynt bwys y môr a, fi'n mynd i gerdded lawr fyna, gweld beth sydd dyn ni fyna, os gallai rhywbeth i fi gallu dysgu o falle. Felly, gyda chi nes ymlaen. Oce, wi ar lan y môr yn Aberystwyth, a wi'n gweld y golygfa fan hyn, mae fe'n ffantastig, a co beth sy'n dod i feddwl i, mae cerdd arbennig, cerdd gwych Tŷ Gwyn Jones am Tŷ Ymaros, a dwi eisiau gallu cyfleu rai o'r geiriau os mae hwnna'n iawn, draw dros y don, mae Bro Dirion, na Deri Cwyn yn ei thir, ac yno ni theri na haint na henaint, yn eistedd allan ei hun sydd felly. Felly, wrth i fi madrodd y geiriau yna, gweld y môr fyna, wedyn, gweld Bradwys Pyr yn y pellter, felly o'n i sy'n yn ddystwetha, neu rhyw bythefnos yn ôl o'n i yn Ngwlad Tai, chybod, a oedd y geiriau'r gerdd yn dod i'n meddwl, mae fe'n dod to, felly ar lan y môr yn Aberystwyth, chi'n gweld fan hyn,
Mae fe'n deimlo braf a wy'n teimlo'r gwynt yn dod ata i. Mae fe'n deimlo braf iawn. Teimlo'r rhyddid. A tra bod fi wrthi fan hyn, mae fe rhywbeth o draddodiad yn y Brystwyth ar lan y môr. Neu chi yn taro'r bar, chi'n cico'r bar. Felly, be fi'n ni'n ei wneud, fi'n mynd i cico'r bar a fi'n mynd i fynd i'r ochr arall. Fi ar ochr de y traeth, South Beach yn y Brystwyth. Felly, mae fe'n droddi, fi'n mynd i cico'r baren. A wedyn, mynd i'r ochr arall, cico'r baren ochr gogledd y traeth, a dod nôl i fan hyn wedyn. Mae fe'n draddodiad. Felly, dwi'n mynd i wneud hwnna, a falle gallu gwneud cwbl o anesion ar y ffordd, pwy falle ni gwrdd o bobl. Fi'n gwybod, gen i weld sy'n ma bobl sy'n ni'n teimlo, ie? Gret. Chymod, fi'n cerdded lawr y môr fan hyn, lawr lan y môr, mae fe'n deimlo brad, a fi gweld yr hen goleg y Brystwyth. Felly, na i ddim mynd ar nawr, dwi'n mynd i fynd ar lan y môr, cerdded lan y môr gynta, a fel wedi bwrw'r baren ar ochr arall, a falle ewn i'r hen goleg nes ymlaen. Ac wrth i fi baso'r pier fan hyn, dyma'r pier enwog yn Aberystwyth. A siŵr o rai ni chi'n gwybod, wel yn ystod yr hydre, mis Medi, mae'r holl dridwy, mae yna filoedd ar filoedd ar filoedd y dridwy yn dod mae'n gynnull. Mae'r pier fan hyn yn Aberystwyth yn enwog iawn am hynny. Sa'n gweld dridwy heddi, mae falle tymor yma'n iawn, felly maen nhw'n dod yn ystod mis hydre wrth gwrs. Ond braf gweld hynny heddi, a graf gweld y bobl hyfryd. Mae fe'n ddiwrnod braf iawn yn y Brystwyth heddi. Oce, gyfeillion, fi'n cyrraedd y baren, fi heb sylweddoli, fod dyma'n hanner ffordd llwyddo i fi'r daith cerdded, ond wi bron ma, wy'n i gico fe nawr yn drwyliad. Oce, wi y byty cico'r baren fan hyn, yn ochr traeth y gogledd yn y Brystwyth, wedi wneud. Fantastic, fi hanner ffordd trwy daith cerdded enwog iawn yma, ond cyn i fi fynd nôl, fi'n mynd i fel lan fan hyn. Beth sydd dyn ni fan hyn, dwed, gen i weld nawr. Fel gallwch chi weld fan hyn, fi bwys reilffordd y Crai. Mae hwn yn mynd fyny, beth sy'n cael ei alw, mae'n cael ei alw yn Constitutional Hill. Dyna'r term sy'n cael ei ddisgrifio i'r bryn yma. Bryn y Graig yn Gymraeg. A mae'r lle yma yn enwog. Wel, yn i bod chi'n mynd lan wedyn lan y bryn, mae'r tren yn mynd i fyny chi gweld yr holl golygfeydd ffantastig ma'n y Brystwyth. Dwi ddim yn mynd i fel lan heddi, a dwi'n mynd i gerdded, dim dy fi'r egni, ond ochr arall enwog i Aberystwyth. Chi'n fod gerddwydd yn dod lawr fan hyn nawr, ond felly dydd arall ni ai trio, wy'n teimlo bach yn rhy ddiog heddi, ymddiriad i gyfeillion, ond na fe, en i nôl lawr i ffrant, en i nôl lawr i lan y môr. Oce, a dwi'n nôl i le oeddwn ni'r dechrau. Fi di cwblhau'r daith, fi'n cico'r baren, a na ni. A dyna ni'r daith cerdded enwog o'r un baren i'r llall a nôl ar lan i'r môr yn Aberystwyth. Fi di cwblhau e. O ran be ni'n mynd nesaf wedyn, fi'n meddwl ewn i'r cyn goleg falle, a falle'r llyfrgell. Felly edrych ymlaen i weld mwy o bethau am hanes Aberystwyth a'i diwylliant i, felly gyda chi nes ymlaen. Oce, gyfeillion, fi ti fas yr hen goleg fan hyn yn Aberystwyth, yr hen goleg yn lle enwog iawn. Gallwn ni ddim yn mewn achos y sefyllfa i ni ohoni, wel, o leia mae wedi cau ar hyn o bryd, ond mae'r hen goleg yn lle enwog iawn. 1795 oedd yr adeilad wedi cael ei adeiladu gan dyn o'r enw John Nash mae'n debyg, a yn reiddiol mi oedd e yn westi, a wedyn mi nôl yn 1970 dim lle, oedd yr prifysgol wedi prynu hyn, wedi prynu y gwestiau troi mewn i'r hen goleg. Fi'n darllen hwn fan hyn, cynlluniwyd yr adeilad yma gan J.P. Seddon fel gwestiau, fe cwblhau yn 1867. Prynodd yr adeilad gan sylfaenwyr Coleg Prifysgol Cymru Aberystwyth. Felly na'r wybodaeth fyna, arbennig. Nid byd heb wybodaeth. Cymdeithas Ddinesig Aberystwyth 1988 wedi rhoi'r plac fyny fan hyn. Felly, mae'r lle ma'n hanesyddol, yr hen goleg wedi dod â lot fawr o fywyd. Wel, hwn ar brifysgol, yr hen goleg yw Aberystwyth yn y pen draw.
fi ddim yn gwybod am y rhan enfawr o'r hanes. Be ni'n mynd i wneud nawr, ni yng nghefn yr adeilad, ni'n mynd i mynd y ffrynt. Dewch dy fi, a na i esbonio pam ni'n mynd i ffrynt y coleg. Dy fi rhywbeth i ddangos i chi. A dyma'r dyn i hunan, Thomas Charles Edwards. Dyma cerflun o Thomas Charles Edwards. A Thomas Charles Edwards oedd prifathro cyntaf Prifysgol Aberystwyth nôl yn 1872. Felly dyma pwy yw'r gŵr bonheddig fan hyn. A wrth gwrs mae Prifysgol Aberystwyth yr hyn gol wedi dod â siwt gymaint o gyfoeth diwylliannol ac academaidd i Aberystwyth. A mae Thomas Charles Edwards, mae fe yn berson allweddol iawn yn datblygu'r prifysgol, wrth gwrs fe yn y prifathro gynta. A felly dyna pam mae'r gefnlun yma yna i'w gofio. Fe fan adeilyfr yn darlithio fi'n siŵr. Felly, Thomas Charles Edwards, diolch i ti am ddod â Aberystwyth, yn ddod â Prifysgol Aberystwyth i ni yn Aberystwyth, y Brifysgol yma'n Aberystwyth. A diolch i ti hefyd am yr holl pethau diwylliannol ffantastig ac academaidd sydd wedi dod i Aberystwyth dros y canrif a mwy diwetha, achos ti yn y rhan yma ar dechrau. A dwi'n edrych ar adeilad yr hen goleg fan hyn, a jyst eisiau dweud, mae'r adeilad yma, mae'r pensariaeth yn wych. Ni mor lwcus ma yn Aberystwyth bod ni adeiladoedd gwych, a jyst gweld y grefft, y gwaith oedd wedi mynd tu ôl i hwn, pam adeiladwyd hwn nôl yn y 19th ganrif. Arbennig. Mae fi fod yn onest, dwi'n brwd iawn i fyw yn Aberystwyth, brwd iawn i fod yn rhan o dref sydd mor bet, adeiladodd gwych, diwylliant ffantastig. Adeilad iconic. I ni tu fas i Llyfrgell Genedlaethol Aberystwyth. Wel, Llyfr Genedlaethol Cymru sydd wedi lleoli yma yn Aberystwyth. 6 miliwn a hanner o lyfrau tu fewn i'r llyfrgell fan hyn. Un o gyflogwyr mwyaf Ceredigion. Mae yna ganodd y bobl yn gweithio yn yr ardal yma yn y llyfrgell yma. Mae'r llyfrgell wedi bod ar agor o be fi'n ni'n darllen ar Wikipedia ers 1907. Fe wedes i adeilad iconic, rhan enfawr o'r diwylliant Gymreig, a mae'r adeilad yn ffantastig. Yn anffodus yn un o bryd, mae'n edrych fel bod nhw'n ail-adeiladu rhywbeth, felly ni methu gweld y llyfrgell yn llawn, ac wrth gwrs mae wedi cau oherwydd y sefyllfa'r coronavirus. Ond mae fe'n braf iawn i ddod fan hyn. Fi'n nabod lot o'n ffrindiau sydd wedi gweithio, sydd dal yn gwmprau weithio yna, ac wedi gweithio yna yn y gorffennol. Felly, Llyfr Genedlaethol Aberystwyth, rhan enfawr o'r diwylliant Cymraeg. Sydd yn dangos o diwedd y dydd, mae Aberystwyth yn iconic yn y ffaith bod na siwr gymaint o bethau diwylliannol Cymreig yn rhan o'r dref. Mae dref bach, ond ar un bryd dref bwysig ac yn rhan enfawr o bywyd yng Nghymru. Be sydd yn hyfryd o'r llyfrgell yw'r olygfa. Mae'r olygfa'n ffantastig. Mae fan hyn o top Bryn Penglais. Mae fe'n hyfryd, ni'n gweld lan i'r môr fyna. Mae fe'n wych a gweld yr holl dau yma. Mae fe yn ffantastig. Mae fe'n braf iawn i fod ar top y Bryn yma, bwys y llyfrgell genedlaethol yma yn Aberystwyth, yn gweld yr olygfa yn diwen wych. Wi mor hapus a fi mor falch bod fi yn byw yn Aberystwyth. A dyma ni tu allan i Neuadd Pantycelyn. Neuadd Pantycelyn, neuadd i myfyrwyr sy'n Gymru Cymraeg. Mae hwn wedi bod yn agor ers y 70au cynnar, ond lot o hanes i'r lle yma, oherwydd dyma le oedd brwydrau dros hawliau sifil dros yr iaith Gymraeg, a lot o myfyrwyr wedi protesti ac yn dod yn Neuadd Pantycelyn, le mae y machine gwleidyddol, y chwyrdro ieithyddol, os gael defnyddio'r term, mae yna le oedd y gwleidyddiaeth unan yn digwydd, le oedd y partidiadau mynd tuag at protestiadau Cymdeithas yr Iaith dros y blynyddoedd diwethaf yma.
Ac wrth gwrs erbyn nawr mae Neuadd Pantycelyn, mae wedi bod yn ar gau ers blynyddoedd, ers rai blynyddoedd, mwyn nhw ail-wneud y lle a sicrhau bod y neuadd enwog ma'n parhau a bod y myfyrwyr yn cael y gwell cyfleusterau na fe lle oedd rai blynyddoedd yn ôl, ond mae'n braf gweld bod y myfyrwyr mae'n debyg yn mynd i fynd nôl yn y miso neu'r blwyddyn nesaf yma mewn i'r adeilad iconic ma, eto ran enfawr o'r diwylliant Gymraeg, y diwylliant Gymreig. Mae Aberystwyth siwt gymaint i gynnig o ran cyfoeth diwylliannol Cymru. Oce, gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y daith gerdd yna, ond ni yn sicr wedi joio a wedi dysgu bach yn fwy y byti Aberystwyth gweithio'r ffaith bod fi wedi byw yma ers bron i 20 mlynedd. Dwi'n dysgu mwy am Aber bob dydd. Just eisiau dweud, cyn i fi orffen, enw i yw Rodri Francis, a dwi'n gweithio i Cered, Menter Iaith Ceredigion, sy'n gweithredu dros y Gymraeg yn Sir Ceredigion, a fe neithod y prosiect yma ar y cyd gyda Radio Aber. Mae Radio Aber yn orsaf radio cymunedol yn Aberystwyth. Felly braf iawn i'w cydweithio gyda Radio Aber a gobeithio bod ni'n gwneud mwy o'r ffilmiau yma yn y dyfodol agos. Diolch yn fawr i chi.